Wel, dwi yma yn y niad Garcas a dwi wedi ffindio gwr boneddig. Gwyneb cyfarwydd i bawb yn y ffair, ia. Gareth llaill y llan, da chi, bawb yn y... Diolch yn fawr. A da chi'n feirniad anrodeddus yma heddiw yn y Garcas. A'r Dofednod, Gareth. A ni'n disgwyl i chi bod yn adran yma, dweud y gwir. Wel, ia, anrodeddus i dystyn, de, ti'n mo. Y gwir amdani, ti di insultio fi yma. Do, wir, pam ni? Achos dwi yn gwybod o methach, o'n pyn bach. Dwi'n gwybod bod chi, da ni choes chi dwi. Felly, chi oedd yn gofal yr adran yma i gyd, felly, ac oedd dipyn o waith crafu ben, dwi'n siŵr. Mi oedd o, ond diolch i ddiwch na at y gwyliad i hwn. Yeah. New, ddeud y gwir wrtho ti, de, mae'r Dofednod yn ffantastig yma. Ydyn nhw? Tasa fo yn yr haf, de, swn i'n synnu fo swn i wedi rhoi'r preis i'r Dofednod yma. Reit. Ond dyna fo, bethau traddodiadol sydd yma, ti'n modd, y gwyliad di o, a rhaid sgiad ar be mae pobl yn ddisgwyl gael o'n gwmpas y gwyliad. A'r gwyddau, a'r twrcus. Mae'n amrywiaeth, mawn i trwyddo nhw'n slo bech, os nhw'n ei lawr. Iawn, oce. Twrcus di hein. Twrcus di hein. Mae di mynd yn oes heddiw, ddim yn mwyaf sy'n ennill. Naci. Dydy teuluodd modern heddiw ddim isio rhyw dwrci dros 15. Sy'n parod yn ganol mis Ionawr. Da iawn ti, ia. Neu i ddim bita swp am ni. A cyrrys ar cyrrys. Iawn, ti'n deud lot o wir. A wedyn, beth sy'n gynnu ni lawr fan i wedyn, te? Yr gwydd di honna? Gwydd di honna, ia. Be o'ch chi'n chwilio amdano gwydd, te? Mae'n ddeitha ti o'n y sectora. Reit. Gwyddau, ia, ti wedi gochwyn o'r Dofednod yma, wyt ti'n cael 2 fath o bwysau yma, ti'n gweld? Reit. A wedyn, wyt ti'n cael twrcus sy'n o dan 15 pwys, a wedyn ti'n cael twrcus dros hynny. So mae reid i ennill y fama sy'n o dan 15 pwys a lleill dros. Reit, dwi'n gweld. So, wyt ti'n mynd ymlaen, a wedyn ar y diwedd, bod fi wedi dewis, maen nhw'n gofyn i mi ddewis ar y diwedd. Y gorau o'r gorau. Gorau o'r gorau, o'r sectorau i gyd, y Dofednod, y chwiaid, chwiaid gwyllt dynod, y twrcus a'r gwyddau. Reit. A sy'n dod yn daclus a dyma hi'r gil wobr, felly beth sy'n gennym ni fan hyn? Twrci. Twrci di hwnna. Mae dros 15 pwys hwnna, ond mae lan ofnadwy, pwy bynnag sydd wedi tynnu'r... Does e'n marc am ni, does e'n cleisio na dim byd am ni, ti'n weld. A mae gyda ti, dwi'n gwybod wyt ti'n mynd i weld o fama, ond mae'n e crown lyflu arni, ti'n weld. Reit. Digon o'r gyd. Gwyn, dyna beth gyda y person modern isio heddiw, ti'n weld. Ie, nollol. A wedyn, do'n i mlaen i'r brif bencampwr wedyn. A gwydd di hon, Gareth? A gwydd di hon, ond dyna fo, dwi ddim am ofyn am faddiant, ond dwi yn gradur hen ffasiwn iawn. Gwyddau oedd yn yr hen oes. Ie, ne? Ia. A gwydd dwi wedi rhoi yn gyntaf, achos dycha pa mor lan ydy. Mae digon hawdd rhigo croen gwydd pen wyt ti yn plio nhw. A hefyd fe di cleisio nhw mor hawdd hefyd. Iawn, mae'n lot o fraster yn ni. Ond mae'n dibynnu pwy sy'n ei chwciau. Mae eitha ti'n sgorio hon i gyd yn de, bob ochr yn ni. Mas y ran fwyaf o'r mern yn chwysu allan o honni. A fysa ti'n rhosio dy datws nôl wedyn y faset? Aw, mi eisiau bwyd rwan. Felly mae'n disgwyl wrth gwrs, mae'n ocsiwn mewn chydig yn does. Oes. I checkbook efo chi? Dwi'n mam ddweud hon ewta ti. Di'n cast o'ch chi'n de. Gareth, mae'r ocsiwn ar fi'n cychwyn. Diolch yn fawr chi am y sgwrs. Dolig llawen. A diolch i titha, dolig llawen i titha a pawb arall y fama heddiw. A hwyl ar y budio. Ew, mae hwnna'n brifo. Diolch ti.